oleme. Me tulime täna Narva, oleme siin Kreenholmi endises manufaktuuris etendust vaatamas, mis see oligi, see oli mingi Kremli ööbikud. Ja siis tulime siia ringi vaatama. Narva jõgi on nagu täiesti ära kuivanud. Kui me sealt poolt ennem tulime, siis ei olnud nagu üldse mingit vett. Ja siin pool ka, et arvasime, et äkki siin pool seda Kreenholmi on nagu rohkem vett, aga siin ei olnud. Kõik on nii ära kuivanud. Etendus ise toimub seal pool majade sees, ma pole varem siin käinud. Mingi rämedalt suur restorani ala. Siin kõrval esimese maja, mis siin etenduse majade vahel, siin eespool on see restorani ala, millest Kerli rääkis. Valgus ma vaatasin ka, et see on ainult mingi paar sükest veinimüügi kohta, aga siin on nagu suur saal laudu täis ja restorani asju täis. Et ja süüdi ka, sest järjekorrad olid päris pikad. Siin on igal pool peldikuid gruppide viisi. Siin on taga kõige rohkem, siin on üle 10. Eespool oli nagu mingi mitmes kohas 5+5+5. Vähem mul ka. Sest põnev näeb välja. Ja kõige rohkem imestama selle üle, et Narva jões pole vett. Üldse ei ole vett. Täiesti kuiv. Täitsa kuiv. Vaatame sealt sisse ka korra. Huvitavad jah, kus puud kõik kasvavad ja peaks välja uurima, millal see siin kinni pandi. Nii. Pime, jah. See ei ole siis peoala, see on söögiala. Okei. Nüüd oleme siin, mis oligi, Kreenholmi keskel. Siin toimub meil etendus, Kremli ööbikud. Lavad on päris suured, meie kohad on kuskil seal keskel, me käisime juba ära. Mitu kohta kokku on ühe etenduse peale? Ma lugesin, et umbes 1200. Et 1200 sain ma siis sellest, et 18 rida oli, minu arust reas oli mingi 25 kohta. Ja samased blokke on nagu 3 tükki, nii et kui on keskmiselt 400 ühes blokis, siis võiks tulla nagu 1200. Siis siin sees on nagu joogikohti, kus saab osta, see oli viski vist või? Jaa, või brändi. Brändi ja midagi sellist, põhimõtteliselt see pruun alkohoolne jook, hästi kange. Ja siin sees on vaata üks hästi huvitavam nälja. Ennem olime seal teisel pool, seal all on siis söögiala, mida mainisime. Nüüd, kuna meil on etenduse alguseni veel natuke aega ja ennem kui veel kogu asi oli inimesi täis, ikkagi 1200 inimest, siis me mõtlesime, et käime korra jalutamas seal ees, vaatame jõe uuesti üle. Ma tahtsin põhimõtteliselt jõest pilti teha. Alguses me tulime lihtsalt läbi, et siis me ei teinud. Mõtle, kui siin vanasti mingid autod läbi käisid, et siin on mingi metallkatus, et sul oli nagu ära määratud, kui kõrge see veok võis olla, eks ju. On sellised täiesti retro ja kivist ja inimesi on ikka palju rohkemaks läinud. Küll jah. Siit peame veel natuke kaugemale minema, et näeks seda. Siin. Seal on hästi pikk vetsu järjekord ja seal pool on puur. Puuris elavad siis suitsetajad, mis on ka hästi huvitav. Ma käin korra siin ääre pool ka. Ma ei tea, kui palju siit palju ei näe. Nii. Seal on siis see põhimaja, kus siis üritus toimub. Nüüd jõudsime tagasi rohkem tee peale. Siis sealt saame vaadata. Siin on mingid soojatorud ja midagi. Ma lootsin, et siit ka juba jõge näeb, päris ei näe. Kellatorn näeb lahe välja, mis seal linna kohal on. Aga eesmärk siia tulekul hetkel oli siis jõge parema nurga alt näha. See, mis seal kaugel on, see maja, see on piiripunkt. Seal on mingi peale kirjutatud, et kiire läbipääs või midagi. Ja siis tundus nagu juba maha jäetud koht. Aga kui me olime siia tulnud, siis tuli välja, et ei ole maha jäetud, et käivad inimesed läbi. Ja kus ma seda tean, on, et seal läheb üks jutt, vaatame siit. Maja peale on Rossija kirjutatud. Ja maja peale on Rossija kirjutatud, see Vene lipuga maja seal. Et põhimõtteliselt see on vist jalakäijate piiripunkt Venemaa ja Eesti vahelt. Nii ja siit poolt on seda palju paremini näha. Et sealt siis käivad inimesed läbi jala. Ja päris ikka käib. Et täiesti tühja ei ole. Ja ennem ma mainisin, et
jõgi on veeta, no täiesti veeta. Mitte midagi ei ole, osale häda pääs, kui tahad vette ronida ruttu. Kõik on nii ära kuivanud. Ja teiselt poolt, ennem olime sealt poolt vaatasime, siis seal ka ei ole vett. Ma olen teisele poole vaja. Siia poole. Oi, siin on aed ees, ma ei saagi väga lähedale minna. Aga siin näeb ka päris uhkes asi välja. Okei.